Hello, ripengrang, rimchaksoenga na·simang sakantiko changsa dai Jikuni Sangma YouTube channel-ona. Da·alode anga na·simangna PAR 68-ko tarisoa. PAR 68-o conversation 4 ing plus aganenga. Means de iano an·ching salantin katta agangipa re·angjok ba cha·jok ba cha·aha ba ringaha ba ringenga ba re·enga ingipa katta an·ching iako jakkalanio anga na·simangna tarisoa. An·ching do video-ko a·bachenggen aro na·simang video-ko nibo. Video-ko nimiting somoi na·simang like ka·na gita gualnabe. Aro desaoba channel-ona gital dakgipa re·baengchim ong·ode channel-ko na·simang subscribe ka·na gita gualnabe. Aro na·simangna nangnikgnina bra ta·rake skie ra·na sikenchim ong·ode na·simang WhatsApp number-o contact ka·e na·simang payment ka·enbani sing·e ra·na ba skie ra·na gita man·gen. Na·simang description-o number-ko man·gen. An·ching do video-ko a·bachenggen. English, you go. Example, you go. Hindi ong·skagen, तुम यानी आप जाओ. तुम de uan nang·gita gita ripengskako agangen, आप de uan nang·nabate dal·ako agangen. आप जाओ. Garo ong·skagen, na·a re·angbo, na·a re·angbo. Assamese ong·skagen, তুমি বা আপুনি যোৱা. তুমি de uan bajuska ba ripengskako agangen, আপুনি de uan dal·batako respect ka·ani katta ong·gen, আপুনি যোৱা ba তুমি যোৱা. English, example, iano plus ing re·baenok, ing-kora maini gimin jakkalgen, iano an·ching anga da·o na·simangna skie dongenga, uan ing katta ong·gen. English example, you are going, you are going, uan ing plus ong·aha. Hindi ong·skagen, आप यानी तुम जा रहे हो, रहा हो aro de रहे हो ingipa katta Hindichi ong·skagen रहे. Ing ingipa katta Hindichi रहे ong·skagen, रहा ong·skagen. आप जा रहे हैं. Garo ong·skagen, na·a re·enga. Assamese ong·skagen, আপুনি বা তুমি গৈ আছিল. আছিল ingipa katta L re·bagen Assamese-o, আপুনি গৈ আছিল. English, he went, he went. Hindichi ong·skagen, वो गया, वो गया. Garo ong·skagen, ua re·angjok, ua re·angjok ingipa katta ong·enga. Assamese, তেওঁ গৈছে বা তেওঁ গৈছা. English, he is gone, he is gone. Hindi ong·skagen, वो चला गया, वो जा चुका है. वो चला गया ba वो जा चुका है, ia minggnioniko jegipa jakkala man·a, uan apsan katta ong·a. Garo ong·skagen, ua re·angaha ba ua re·ang man·aha. Means de re·ange batanggimin ong·aha, re·ang man·aha ba re·angaha ingipa katta. Assamese ong·skagen, তেওঁ গৈছিলে বা তেওঁ যোৱা হৈছে. তেওঁ গৈছিলে বা তেওঁ যোৱা হৈছে. English, I'm jumping, I'm jumping ine aganenga. Hindi, मैं कूद रहा हूँ, मैं कूद रहा हूँ. Garo ong·skagen, anga bilonenga, anga bilonenga. Means de ia katta bon·kujaenga, bia bilonen dongenga. Assamese ong·gen, মই জঁপিয়াইছিল, মই জঁপিয়াইছিল. English, I have jumped, I have jumped. Hindi ong·skagen, मैं कूद गया, मैं कूद गया. Garo ong·skagen, anga bilonjok ba bilonaha ingipa katta, da·osa bon·aha. Anga bilonjok, uara bon·aha, bilon man·aha, aro de bilonaha. Assamese ong·skagen, মই জাঁপ মাৰিছোঁ, মই জাঁপ মাৰিছোঁ. English, I'm singing a song, I'm singing a song. Hindi ong·skagen, मैं एक गाना गा रहा हूँ, मैं एक गाना गा रहा हूँ. Garo ong·skagen, anga git mingsa ring·enga. Means de ua ring·en dongenga, bon·kujaenga. Anga git mingsa ring·enga. Assamese ong·skagen, মই এটা গান গাই আছিল। মই এটা গান গাই আছিল। English, I have sung. I have sung. Hindi, मैंने गाया है। मैंने गाया है। Garo ong·skagen, anga ring·jok ba ring·aha. Iano matchotaha, means ua ring·e matchotaha. Anga ring·jok ba anga ring·aha. Assamese ong·skagen, মই গাইছিলোঁ। মই গাইছোঁ। মই গাইছিলোঁ। মই গাইছোঁ। English, iano, I am drinking water. I am drinking water. Hindi ong·skagen, मैं पानी पी रहा हूँ। मैं पानी पी रहा हूँ। Garo ong·skagen, anga chi ringenga. Means ringen dongenga, bia chi on·kujaenga, ringenga. Assamese ong·skagen, মই পানী খাই আছিল। মই পানী খাই আছিল। English, I drink water. I drink water. Hindi ong·skagen, मैंने पानी पी लिया है। मैंने पानी पी लिया है। Garo ong·skagen, anga chi ringjok ba ringaha. Ianode ua ringe matchotaha. Anga chi ringjok ba ringaha. Assamese ong·skagen, মই পানী খাইছিলোঁ বা খোৱা হৈছে। মই পানী খাইছিলোঁ। মই পানী খোৱা হৈছে। English, bird is flying. Bird is flying. Hindi ong·skagen, चिड़िया उड़ रही है। चिड़िया उड़ रही है। Garo ong·skagen, do·o bilenga. Means ua do bilen dongenga, ba·onkuja. Unigimin ua bilenga. Assamese ong·skagen, চৰাইটো উৰি আছিল। চৰাইটো উৰি আছিল। English, the bird has flown. The bird has flown. Hindi ong·skagen, चिड़िया उड़ गई। चिड़िया उड़ गई। Garo ong·skagen, do bilangjok ba bilangaha. Do bilangjok ba bilangaha. Means ua bilange banoba ba·onaha ba bilange ua banoba maiba ong·aha, matchotaha. Assamese ong·skagen, চৰাইটো উৰি গৈছে। চৰাইটো উৰি যোৱা হ'ল। চৰাইটো উৰি গৈছে। চৰাইটো উৰি যোৱা হ'ল। English, I'm cooking rice. I'm cooking rice. Hindi ong·skagen, मैं चावल पका रहा हूँ। मैं चावल पका रहा हूँ। Garo ong·skagen, anga mi song·enga. Means mi song·e dongenga, minkujaenga, mi de·onkujaenga. Anga mi song·enga ingipa katta. Assamese ong·skagen, মই ভাত ৰান্ধি আছিল। মই ভাত ৰান্ধি আছিল। English, I cook rice. I cook rice. Hindi ong·skagen, मैंने चावल पकाई है। मैंने चावल पकाई है। Garo ong·skagen, anga mi song·jok ba song·aha. Means iano mi mine matchotaha. Anga mi song·jok ba song·aha. Assamese ong·skagen, মই ভাত ৰান্ধিছোঁ বা ৰন্ধা হৈছে। মই ভাত ৰান্ধিছোঁ, মই ভাত ৰন্ধা হৈছে। English, I'm working. I'm working. Hindi ong·skagen, मैं काम कर रहा हूँ। मैं काम कर रहा हूँ। Garo ong·skagen, anga kam ka·enga. Means iano kam matchotkujaenga, kam ka·en dongenga. Anga kam ka·enga. Assamese ong·skagen, মই কাম কৰি আছিল। মই কাম কৰি আছিল। English, I have worked. I have worked. Hindi ong·skagen, मैंने काम कर लिया है। मैंने काम कर लिया है। Garo ong·skagen, anga kam ka·jok ba ka·man·aha. Means ua kam ka·e matchotaha. Ua kam matchotako aganengaha. Anga kam ka·jok ba ka·man·aha. Assamese ong·skagen, মই কাম কৰিছোঁ বা কৰা হৈছে। মই কাম কৰিছোঁ, মই কাম কৰা হৈছে।